Nah, untuk ketemu yang baru-baru, orang 12 kali, ya. Dengan alasan screening. Kunci mobil di tas. Ya Allah. Kamu harus bapak lari. Ada, ada. Om Roni. Om Rani. Papa mau pipis. Pipis. Kotor tangan Ina itu. Pipis, mau pipis, mau pipis. Apa itu suaranya? Ya udah, taruh situ aja sana, rumah, rumah. Bentar di rumah. Kasih kirim aja, kasih kirim. Makan ayam, makan ayam. Error nih. Kaka pulang main sama Berta, mama. Aduh, kenapa harus beta? Kasih beta. Bagadang kok. Nanti kalau di rumah kong jalan-jalan sama mama. Papa. Ya. Ayo kita beli es krim. Ayo kita beli es krim. Kasih lari dulu. Mana? Kuat.